Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè djeseis sèptèmber. Ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks i asina mesora nos ta pasa pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, 12 parlamentario a vota pa sostene e presupuesto di DOW di e aña aki. Ademas, varios profesionalnan di paisnan den Reino a atende e opleiding di Mental Health Professional. Tambe, tur kos ta kla pa e Playa Film Festival 2022, un festival ku ta aportá na nos kultura i plataforma sinematográfiko na Aruba. Ademas den farándula, e artista Ma Li ta estrená su videoclip mas nobo Caliente, ku ya ta paresé riba HTV. I den nos segmento internashonal, Koffie di Honduras destacando den mercado internacional. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Djaweps dia sinku di sèptèmber a tuma lugá e reunion públiko den Parlamento pa trata e presupuesto di DOW. 12 parlamentario vota pa sostené e presupuesto di DOW di e aña aki. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a indiká ku e presupuesto a yega Parlamento basta lat, a konsekuensia di e trabounan ku a bin serka debí na e pandemia. Entre otro, tambe tabata tin diferente lei ku mester a wòrdu trahá ku a trese tardansa na esaki. E presupuesto di DOW ta un presupuesto hopi partikular. DOW ta haya un suma presupuestá den presupuesto di pais Aruba pa traha kuné. Pero komo un kompania di gobièrnu, DOW mester trese un presupuesto detayá tambe separá. Premier Wever-Croes ta elaborá mas. Ayera Parlamento a aproba e presupuesto di DOW cu 12 voto na fabor y seis en contra. Esaki ta e presupuesto di e aña aki cu ta bastante laat na e momento cu ta yega Parlamento y esaki ta consecuencia di tur e trabounan cu nos a haya nos aden debi na e pandemia. E diferente leynan cu mester worde traha tambe a pone cu e ley aki a sufri poco tardansa, basta tardansa. Pero mi ta aprecia cu Parlamento a comprende, mi a compromete tambe cu e presupuesto binti 23 ya caba ta bayendo Parlamento den e dianan aki pa asina e por worde trata. E presupuesto di DOW ta un presupuesto hopi particular, e suma cu DOW ta haya pa aña pa traha cune ta den e presupuesto di pais Aruba, Pero komo landsbedrijf e tin ku presentá un presupuesto detayá tambe separá. DOE aña akinanan no tin haña hopi fondo. Nos mester a kòrta tur kaminda, tambe na DOE. E preshon ku CFT ta pone ku mester baha salario, mester baha goederen en diensten, mester baha invershon, tur eseinan ta pone ku den DOE su begroting tambe a wòrdu kòrtá. Sinembargo, ku e poko fondonan ku ta tin disponibel, nan a ehekutá proyektonan grandi, en todo kaso proyektonan ku impakto Hopi grandi y positivo. Wey ta e rotonde na Palm Beach cu ta un un trabou grandi cu a worde haci. Te wey tambe ta esun encarga cu a yuda nos cu drecha tur e beachnan. Nos a mehora nan, nos a zorg pa tin santo fresco, bunita pa tur hende por mira. Un rotonde mas chikito kinan tambe banda di Wilhelminastraat, Adriaan Laclé Boulevard. Tambe DOE ta bezig cu trabounan interno, un reorganisacion y tambe automatisacion. E reorganisashon ta bai ta dirigí riba hasi di DOW un departamento ku ta kumpli ku e eksigensianan oyendia i ku por sirbi pais Aruba hopi mas mihó. E digitalisashon ta pa yuda kada siudadano pa por duna un mihó servisio na siudadano. Na e momentonan aki ya kaba Nan a automatisá un formulario di keho, un klachtenformulier, ku bo por haya online i atraves di e klachtenformulier tur siudadano por ekspresá un preokupashon, un keho, un deseo ku nan tin i a base di esaki nos tambe por haya mihó dato, mihó informashon unda tur nos tin ku bai pone mas atenshon pa DOW por kumpli ku e deseonan den komunidat. E presupuesto a pasa Parlamento, ku esaki awor aki nan DOW ta finalisá e trabounan dje aña aki i ohalá ku nos por pasa e presupuesto 2023 dentro di algun siman kaba, ya manera ku aña habri esei tambe ta reglá. Gobièrnu tin un trabou ekstraordinario pa hasi di baha gastu. Esaki ta pa nos logra trese nos finansas bèk na òrdu. I lamentablemente baha gastu ke men kòrta. Tin hende ta kere ku ora ku nos haya e kritikanan, por ehèmpel di CFT, ku mester baha goederen en diensten, servisio i produkto di gobièrnu, ku ta e ministernan. E ministernan no tin hopi presupuesto, presupuesto ta hopi chikitu. Ora bisa mester baha e gastunan ki ta den e departamentonan. I DOE ta un ehèmpel kon hopi nos mester a kòrta. Pero mi ta hopi orguyoso di mira ku e poko fondonan tur e trabou ku a wòrdu hasí. Y den otro noticia, desde ayera dia 5 di september, automobilistanan por cuminsa paga nan impuesto di vehiculo di motor di 2023. Mevril Romano, di Departamento di Impuesto, a comenta cu esaki ta un paso importante ya cu ta brinda e contribuyente mas tempo y espacio pa por paga impuesto prome cu e deadline cu ta riba 31 di januari. Ademas, el a agrega cu si tin debe atrasa mester paga nan prome cu paga impuesto di auto di 2023. Y asina e ta splica mas. Desde awe e contribuyentenan automobilistanan por cuminsa paga impuesto di vehiculo di motor di aña 2023 cerca nos. Esaki ta un paso hopi importante, nos ta haciendo e caba algun aña. Caminda cu nos ta habri e posibilidad di pago mas trempan cu december, so normalmente den pasado nos ta habri e posibilidad di pago na december. Pero awor akinan dor cu nos tin e sistema di pago parcial, cu ta brinda e contribuyentenan automobilista mas espacio financiero pa nan por completa nan pago di impuesto na tempo, dus no mas laat cu dia 31 di januari, pesey tambe nos ta cuminsa mas trempan pa asina facilita e contribuyentenan di e sistema aki y asina duna nan e espacio financiero cu nan mester. Pa aña 2023, nos no ta bay tin plachi di number nobo, nos ta bay keda usa e mesun plachinan cora cu blanco di aña 2020 cu actualmente nos ta usando. E motibo principal ta bahamento di gasto di gobierno. Esey ta e motibo principal, caminda cu nos ta keda usa e plachinan cora cu blanco y nos no ta bay otorga sticker tampoco. Kiermen nos ta djis keda usa e plachinan cu awor akinan nos ta usando. Pa esnan cu ta paga 2023 via banco, tene na cuenta cu nos ta bay procesa e pago riba e debe di 2023 solamente si 2022 ta completamente paga. Pasobra nos ta haya tambe cu personanan ta paga 2023 via banco, pero den ora cu nos administratie bay registra e pago, nos ta mira cu tin añanan bieu habri y nos ta bay pasa e pago rey riba e impuesto di aña bieu prome. Esey ta bay significa cu e persona keriendo plenamente cu su belasting di 2023 ta paga, no ta asina. Nos ta bay registra e pago riba 2022. Kico ta e consecuencia? E persona ta bay haya un cobransa adicional, inclui un boete. Kiermen si bo sa cu bo tin debenan atrasa, mester clear eseynan prome cu hasi pago di aña 2023. Dialuna 12 di september a inicia e proyecto titula Mental Health Professional. Esaki ta un opleiding na unda candidatonan por prepara miho pa ofrece un miho cuido di salud mental. Un proyecto sumamente importante cu ta fit tambe den vision di Ministerio di Husticia y Asunto Social. Patrick Everon tin detaye. Mental Health Professional. Un opleiding cu vision pa haci cuido pa loke ta trata salud mental mucho mas accesibel pa un y tur. E opleiding aki ta wordo brinda door Rino Zuid di Hulanda hunto cu Mental Health Caribbean di Bonaire y lo zorg dentro di poco, Aruba lo tin su geestelijke gezondheidswerkers activo aki na mes na Aruba. Dargis Montalvo, directriz ambulante zorg GGZ di Stichting Hunto, ta splica un tiki mas tocante opleiding Mental Health Professional. Nos akinan, en principio full un siman di esaki ta un parti di opleiding Mental Health Professional. Esaki ta un colaboracion entre Rino Zuid di Hulanda y MHC di Bonaire, cual ta duna e curso aki y biaha aki Aruba a haya chance pa participa. Esaki danki na loke ta respaldo, Stichting Hunto, nos tin FADA cu a pone y tambe gobierno cu a pone budget disponibel pa por leid op nos mes hendenan ariba e topico di salud mental. Julian Arends di FADA ta menciona cu e opleiding aki ta un hopi beneficioso pa loke ta trata FADA su meta pa yuda den cuido di salud mental. Nos ta pa nos di FADA eigenlijk ta un honor pa forma parti di opleiding aki, mirando cu FADA recientemente a cuminsa e parti di prevencion di salud mental tambe, hunto cu mi colega awor aki nos ta hayando hopi informacion valioso pa conoce un tiki mas eigenlijk di loke ta salud mental. Pa eigenlijk otro colega den field kiko ta con cu ya ta haciendo caba, kiko ta metodieknan nobo cu por aplica aki na Aruba. Nos ta scucha hopi di coleganan di otro paisnan tambe, manera Dalgis a menciona, nos tin Corsou, Bonaire, St. Maarten, Saba, ku tambe ta ei di skucha di nan kon e ta serka nan, kiko ta loke nan ta hasi, kon importante eigenlijk e parti prevenshon ta pa bo por informá komunidat si bo tin señalnan kiko pa hasi, pa bo por splika e komunidat una bes bo bai eigenlijk den guia kiko mas o menos por spera bo eigenlijk tambe pa nan komprendé un tiki mas djesei. Dus di e parti di nos di fada hopi informashon mi tin di bisa. I hopi kono ku nos tambe lo por inkorporá na fada den e área di prevenshon. E persona dirigiendo e opleiding aki ta Jopke Debats i ta splika tur loke e partisipantenan ta siña ku e opleiding Mental Health Professional. En actuele kennis en vaardigheden, dus veel gespreksvaardigheden. Ook het uitwisselen onderling, hè, van hoe is het op Aruba geregeld, hoe is het op Bonaire geregeld, hoe is het op Sint Maarten geregeld. Wat kunnen we van elkaar leren en meenemen op de werkvloer om makkelijker te werken of beter te werken. En het onderwijs is vooral in het Nederlands en de theorie en alles. Maar onderling wordt ook heel veel papiamento, Engels, Spaans, van alles gepraat in de taal waarin mensen ook veel werken. Dus dat ze daarin beter ja, toegerust zijn en ook elkaar kunnen vinden. Dus dat ze ook, ook na de opleiding strakjes contact met elkaar houden, is de bedoeling. Ami ta Petro Iveron pa Telenoticia. E Telenoticia a acerca algun di e participantenan di e proyecto aki pa conoce un poco mas di nan trabou den e area di salud mental y tambe pa haya sa kico nan ta pensa di e opleiding Mental Health Professional. Mi ta di Mental Health Caribbean, Boneiru, afdeling Kind en Jeugd. Dus nos ta traha enanan ku muchanan di sero te ku diesocho aña ku problemanan sikiatriko. Nos ta guia un proseso di tratamentu for di na momento di intake te ku tratamentu. E ta un eksperensia úniko unda ku nos por tin diferente Deelnemersnan di hermana islanan, unda ku nos ta huntu trese ideanan, siña for di otro. Nos ta mira ku na Aruba mental health ta hayando e atenshon ku e tin mester i mi ta haya hopi interesante kuantu nos por siña for di otro. I mi ta mi ta na Aruba tambe nos ta multikultural, na diferente di e paisnan ku ta formando parti tambe esaki ta kom voor hopi. Nos a siña hopi di traha ku diferente kultura durante e opleiding, durante e siman aki. Nos a siña hopi over di esei. Mi ta kere esei ta un base hopi importante pasobra nos nos tin ku kòrda ku no ta nos so di e kultura aki ta biba aki. Nos tin diferente otro personanan ta bin ku diferente otro kultura i huntu nos por yega na akuerdonan pa nos por eigenlijk duna importansia na kada un pa loke ta trata salud mental. Mi ta haña e kurso hopi bon pasobra nos ta haña sa kiko ta tuma lugar na otro islanan. Dus samenwerking ku e ketenpartners awor aki mi ta haña ku nos tin nos ta haña mas oportunidat pa esei. Anto tambe e inhoud di e kurso ta yuda nos pa No solamente wak e problema pero wak e persona holistico. Anto wak nan den nan sistema. Esey mi ta haña hopi bon. Y televidente nos ta bolbe cu un reaccion di parlamentario Guedes Erasmus riba aña parlamentario binti binti dos, binti binti tres. E parlamentarionan di oposicion ta expresa riba algun tema cu ta preocupa nan. Nos ta bek mesora. Awenochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi sota ku e baby kiden? Si, mi sota ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné si? Ai si, mi por kuné le. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Unpredictable curls? Get the curls of your dreams. New Elvive Dream Lengths Curls Leave In Cream with hyaluronic acid. Fights humidity, pillow proof effect. Up to three days of non-stop dreamy curls. New Elvive Dream Lengths Curls from L'Oreal Paris. We're worth it. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Djamarts ultimo a inisiá aña parlamentario binti binti dos binti binti tres. Ke seremonia tras di lomba minister i parlamentarionan tin un aña ku diferente trabounan dilanti. Den un reda di prensa parlamentario Alvin Molina a mensioná den korto a diferente trabounan ku su persona komo parlamentario tin den agenda. Pa ku e Komishon di Hustisia tin vários tópiko riba e ròl kaba. Lo sigui riba e tópiko kastigo pa menornan di edat, tambe verzelfstandiging examen rijbewijs, proyekto bemoeizorg pa ku e adiktonan ambulante. Nos korpschef nobo lo bin Parlamento pa duna su vishon i tambe su plan, su maneho kon e por logra e vishon aki pa ku Kuerpo Polisial. Tambe lo tin varios bishita, por ehempel na kia, na brandweer. Y tur esakinan no ta por nada, e ta pa nos como parlamentario por conseha nos gobernantenan riba nan maneho. Pa cu e Comision di Infrastructura lo sigui pone enfasis riba con e servicio di e departamentonan concerni por wordo mehora pa yuda desaroya e economia. Nos tur sa cu e cu e departamento dip ta na werki, e servicio ta total loss. Souiso pa nos hendenan local, pa nos ciudadanonan cu kier un pida tereno pa por construi nan hogar, pero tambe pa inversionista den cualkier ramo, e ta duna nan ni gana mas pa por haci algo na Aruba. Dus esey ta keda un punto di atencion. E parlamentario Darlene Guedes Erasmus ta menshoná ku un punto importante ku ta forma parti di e agenda parlamentario ta e lagwas di parlamentarionan den e komishonnan pa e aña di parlamentario binti binti dos, binti binti tres. E parlamentario ta elaborá. Nos tin un centrale commissie aki rato pa asina pone e comisionnan, comisionnan central, bijzondere commissie y tambe comisionnan di Parlatino pa asina Nos por, nan ta bisa legte vast pa e aña aki ku ta na kaminda. Mi ta haña hopi importante awe tambe ku e durante e CC ku nos por pone e komishonnan bini, mi ta bisa huntu pa nos sa ken, kua parlamentario ta den kual komishon. Dikon mi ta haña komishonnan importante di parlamento? Pasobra kada komishon ta trata diferente tópikonan. Por ehèmpel, enseñansa, deporte, salud i entre otro tin mas. Esaki ta asina importante pasobra kada parlamentario ku ta presente na kada komishon nos ta haya hopi informashon hopi aktual di kiko ta pasando den nos komunidat. Asina nos tambe por ta konsiente i ora nos tuma desishonnan den parlamento nos sa tambe de ke se trata. P'esei ta importante ku kada parlamentario ta presente na e komishonnan aki ku ta semanalmente ta wòrdu organisá. I den un konferensia di prensa parlamentario Ryson Santos do Nascimento a komentá riba e problematika di dump i Serlimar. Den su bista, algu no ta kuadra den e manehonan, parlamentario Santos do Nascimento ta elaborá. Na final di dia, esun ku ta bai paga pa e mal maneho ta pueblo. Na final di dia, esun ku ta paga pa e tur e desishonnan ku nan ta tuma, e tairenan, etcetera, ta pueblo. Anto den e proseso bo mester hasi algun pregunta. Bo ta kere Serlimar no por sende un boton òf paga un boton di di e incinerator? Asina difísil e ta? Òf e shredmento di e tairenan? E tratamentu di e tairanan, bo no ta kere ku Selimar por pone un par di hende traha riba e kos ei? Asina difísil e ta? Rocket science e kosnan aki ta? Ke men e ta tempu pa nos lanta fo'i soño i nos wak kiko ta pasando. Mi ta bai keda persistí ku esaki ta e nifikashon real di Scooby-Doo i no laga gobièrnu bai pon despistá bo komo si fuera ku tin kualkier otro nifikashon. Esaki ta e nifikashon. Mi ta tres'é na un manera kómiko, mi ta tres'é na un manera, mi no ta papiando di sweet i kel ku e kosnan ei. Pasobra esei tambe nos a wak den nos polítika. Ke men, bo tin un hipokresia di marka mayor, bo ta yama ami bully, pasobra mi ta usa un komparashon ku un komikita ku tin miedo di spirito, siendo ku nos tur sa kiko e nifikashon di spirito ta den nos polítika, e korupshon ku tin, anto ku niun hende no ke wak. Anto bo di un minister di integridat di un partido ku a primití di ta otro, anto ku na final di dia ta mas gel ku e gelnan mes. Ademas den e mesun konferensia parlamentario Mervin Wyatt-Ras a elaborá riba vários tema ku tin di aber ku skol i enseñansa general. Parlamentario Wyatt-Ras ta sigui splika. Nos a haya e presentacion di fundacion pa cria nos muchanan cu nan ta menciona cu no tin pan pa nos muchanan. Anto nan tambe ta pidi yudansa na nos con pa haci esey. Nos tin nos sportveldennan, e bo ta bisa e canchanan, pasobra e minister di enseñansa tambe ta e minister cu ta encarga cu esakinan, cu deporte. E canchanan di deporte nan a deteriora, nan no ta mantene nan. Nos muchanan no tin luganan pa hunga manera ku mester ta pa asina bo por prevení, bo ta bisa kriminalidat, prevení violensia. Skolnan, awor ke mi ta tende tin un skol ku nan ta bezig kuné, pero skolnan no a wòrdu dechá. Nan a kòrta ful den tremerdia. Hopi mayor ku ta traha, mayornan humilde, mayornan ku no tin hopi plaka den nan kartera tin ku traha. Awoki dos trabou pa asina nan por mantene nan famia. Nan yiunan e ora a corta den e trimer dia caminda a kita e huiswerkbegeleiding. So hopi mama no por yuda nan yiunan no por yuda nan yiunan cu huiswerk paso tog e sistema di enseñansa ta tiki complica. Y esey ta haci cu un dado momento nan ora cu minister di e gobierno aki a corta den trimer dia el a el a corta tambe den mayornan. I nos ta bolbe ku tres músiko ku ta preparando pa representá Aruba na un festival na Caracas. Tambe Setar huntu ku Fundashon Cine Aruba ta organisá e Playa Film Festival 2022 pa e di dos aña konsekutivo. Nos ta bèk ku mas di esaki aki un djis. Changing styles to me means everything. I put my hair through a lot, so I need my conditioner to work just as hard as I do. Playing with my style is such a freeing feeling. I always love to have a really big, wild, beautiful hair. My curls are defined by me, and no one can tell me otherwise. Nutrient rich conditioners for healthier and faster styling. Can your conditioner do this? Iglesia Bautista Peniel un biaha mas ta organisá Going Beyond Simulcast ku Priscilla Shirer. Pa esnan ku no sa ken e ta, e ta yu di e pastor internashonalmente konosí Tony Evans, e ta e artista prinsipal den e film War Room. E evento aki lo ser transmití for di Merka rònt di mundu, inkluyendo akinan na iglesia na Aruba. E evento aki ta bai tuma lugar djasabra, dia 24 di sèptèmber, di ocho di mei pa kuater, i ta konsistí dor di tres seshon di Bijbelstudie, ta bai tin adorashon ku su ruman hòmber Tony Evans, lo tin snacks, coffee breaks i lunch inkluí. Tur esaki pa solamente 70 florin. Si bo tin gana di go beyond ku bo relashon ku Dios, e evento aki ta pa bo. Bo por haña tur informashon riba nos Facebook page, Going Beyond Simulcast Aruba, pa bo por kumpra bo tickets. Spera di mira bo einan. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Prome Minister Evelyn Wever-Croes a ricibi bishita di tres musico, Señor Carlos Beslip, Señor Ivan Quandes y Señor Angelo Kock. Cuminsando e fin di siman aki ta bay representa Aruba na un festival cu ta bay tuma lugar na Venezuela riba invitacion di Embahada di Reino Hulandes na Caracas. Prome Minister ta splica encuanto e bishita aki. Awe mi a ricibi tres musico, señor Carlos Beslip, señor Ivan Quandes y señor Angelo Kock. Nan ta e tres musiconan cu ta bay representa Aruba na un concierto cu ta bay tuma lugar na Venezuela riba invitacion di Embahada Hulandes, Embahada di Reino Hulandes na Caracas. E ta trata di un encuentro cu un encuentro di jazz ku ta wòrdu organisá dor di diferente paisnan europeo huntu ku Venezuela pa asina interkambiá músika, interkambiá talento. Den nòmber di Gobièrnu di Aruba mi a deseá nan hopi hopi éksito. Mi ta kere ta un honor kaba pa nan haña invitashon pa por representá Aruba, pero mi tin tur konfiansa ku nan lo hasi esaki eksitosamente. Ku esaki bo ta weta tambe ku nos propio músika, pasobra nan lo bai presentá nan propio komposishonnan. Nos músika ta wòrdu eksportá tambe i asina Nos ta gana mas simpatia, mas kurason i mas atenshon pa nos propio músika aki na Aruba. Fundashon Arubano di esnan visualmente inkapasitá ta organisá un proyekto titulá Dare the Darkness, un evento kulinario i úniko ku e invitado lo drenta un restorant kompletamente skur. E meta di e proyekto aki ta pa konsientisá e komunidat di Aruba tokante limitashon di bista en general. Dani Boekhout i Nafli Koolman, dos kliente aktivo di Favi, ta elaborá un tiki mas tokante e proyekto aki. Awe nos ta bay papia di Dare the Darkness. Dare the Darkness a cuminsa na aña 2016 danki na Festival di Feria y tambe Sede Aruba cu esaki a bira un proyecto grandi. Dare the Darkness ta un proyecto culiminario unda cu cada persona lo experiencia comemento den scuridad. Den e restaurant no mag di hiba nada cu ta telefon, nada cu ta glow in the dark of bria. Pakico? Pa tene e respet na e clientenan y no perde e experiencia unico aki. Favi tin su lockersnan disponibel pa warda un ke otro articulonan di balor. E meta di esaki ta pa concientisa comunidad cu ta existi problema visual. Problema visual por wordo yuda si ta detecta na tempo. Como e clientenan tambe pa por tin experencia, pa por tin ta mas laboral y tambe nan conoce nan habitonan. Tambe tin varios persona ta gusta bin na esaki pa experencia algo diferente. Kon pa partisipá na e evento di Dare the Darkness? Nos ta organisá, Favi ta organisá e luna aki 27 pa 30 di dizèm, sorry, di sèptèmber. Anto dos di nan ta privá i dos di nan ta pa públiko. 29 ku 30 pa públiko, pero ya ta sold out. Promé ku evento tuma lugá, des ku nos a anunsiá ya ta sold out kaba. Des nos a gradisí públiko pa esei, pa karga nos evento i nos lo tin. Próksimo, debí na e demanda, nos lo tin próksimo pa desèmber, di 20, 21 ku 22 di desèmber nos lo tin next fecha. E evento ta 85 florin pa persona, e ta 12 persona pa anochi. Pa esnan ku ta interesá ku por hasi un grupo, nos ta hasi grupo privá òf speshal. Pa e hendenan ku ta interesá por yama Favi, bisa adelantá pa nos por hasi e anochi posibel. E lo ta four course menu. E kuminda lo ta un surprise, des e lo ta pa personanan ku no ta alèrgis pa yun tipo di kuminda por domei. I tur aña Quota International of Aruba ta selebrá e siman di Kibra Silencio, un siman unda personanan por tèst nan oido grátis. Direktora di Servisio di Quota International of Aruba, esta Gladys Kok, a informá ku huntu ku FEPO lo kuminsá ku e kampaña riba djaluna 19 di sèptèmber. E ta elaborá mas riba e kampaña aki. Biaha mas nos di Quota, ku sosten di FEPO, e organisashon ofisial na Aruba, i The Specialist, ku nos por brinda un biaha mas e oportunidat na e komunidat di Aruba pa hasi e tèst di oido grátis. Manera boso tur sa, esei ta e meta di Quota i ku pa ya pa añas nos ta trahando pa konsientisá e komunidat di Aruba ariba e importansia di kuido di bo oido. Paso si bo perde esaki, bo no por recuperá esaki nunca mas. Tur sonido duro ta hopi dañino pa bo oido y ta p'esey Quota ta boga pa nos hendenan ta consciente di esaki y pa prevení Un daño irrevocabel. Nos ta invita e comunidad di Aruba pa cuminsa yama na The Specialist na telefon dos nobenta binti binti y tambe na FEPO telefon sinku ocho tres dies diesinku pa bo haya bo afspraak. E siman e Shatter Silent Week conoci tambe e siman di kibra silencio ta cuminsa di dia diesnuebe di september pa bintitres di september. Asina ta Probecha e momento aki pa haci e test di bo oido completamente gratis cu ayudo di zowel FEPO como The Specialist. E dia 23 y 24 di september proximo lo tene un presentacion di obra teatral E Kashi Magico na Cas di Cultura, un obra bou direccion di Johan Danis. Pueblo di Aruba ta keda cordialmente invita pa pasa cu famia pa disfruta di e obra di teatro aki cu hopi creatividad Special p'e muchanan desde seis aña. Coordinador di proyecto y events manager di Cas di Cultura ta conta mas tocante e presentacion aki. Awe nos ke konta boso un tiki di e obra teatral nobo ku nos tin kinan na Kas di Kultura ku ta yama E Kashi Mágiko. E Kashi Mágiko ta un obra di teatro ku músika pa ful famia desde seis aña. E ta konta e storia di Daniel den su mundu di fantasia. Nos ta mustra kon e kreatividat di Daniel ta trese un tiki den problema na skol, pero tambe ku esaki ta wòrdu resolví. Pa nos ta hopi importante ku muchanan ta siña di yòn pa akseptá otro. Pa medio di músika i nos bunita dekòr i nos aktornan talentoso, nos ta trese e storia storia di Ada aki dilanti. Den e obra aki muchanan por deskubrí ku tur hende ta spesial i tur mucha ta konta. Nos ta orguyoso di ta treciendo un otro programacion pa nos muchanan aki na Aruba cu un elenco completamente local bou e direccion di Joan Danis. Nos ta sumamente orguyoso di esaki. Anto naturalmente cu un produccion pa cu muchanan nos ta bay tin un concurso di pintamento tambe caminda nos lo saca dos ganador di cuatro karchi pa e presentacionnan riba dia 23 di september y 24 di september. E e concurso y e kleurplaatje aki lo wordo lo ta disponibel riba nos Facebook di Cas di Cultura pa download y e ultimo dia pa entrega ta Ta dia djamars 20 di sèptèmber. Atrobe 20 di sèptèmber ta e último dia ku por entregá. Por entregá sea digitalmente na info at kasdikultura dòt aw òf por pasa dròp òf e pintura aki na Kas di Kultura kaminda nos lo pone esakinan riba display pa e dia di e presentashon tur hende por wak esakinan. Nos tin di menshoná ku e dianan di show ta 23 i 24 di sèptèmber pa shetor di anochi. Ticketsnan ta optenibel na Kas di Kultura i Plaza Bookshop pa pa 25 florin. Tambe nos kier a bisa un danki masha grandi mes na nos sponsorsnan ku ta VNO, Prins Bernhard Cultuurfonds i Fonds Familie Koeman, Maltin Polar, Elite i Departamento di Kultura. Una bes mas e invitacion ta bay pa nos pueblo en general y tur nos muchanan pa bin presencia un obra local, un produccion local specialmente pa nos muchanan y bin biba e mundo di fantasia di Daniel den E Kashi Magico. Den un conferencia di prensa, Seitar hunto cu Fundacion Cine Aruba a anuncia e proximo exposicion di Playa Film Fest. E aña aki Fundacion Cine Aruba a prepara un programa amplio, yena cu tayernan, masterclassnan, peliculanan y sesionnan di network. E festival di sine lo tuma lugar durante e vacacion escolar di october, cuminsando riba djaweps seis di october te cu djadomingo nuebe di october na Atelier 89. Juan Francisco Pardo di Fundacion Cine Aruba ta elabora mas riba e evento aki. E actividad lo tuma lugar na Ateliers 89 y tur e actividadnan, ban bisa, nos ta habri riba e prome anochi cu ta djaweps seis di october cu un exposicion. So e aña aki ami como cineasta ta cumpli 30 aña den e parti di creador di contenido. Anto ora nos ta bay haci un exposicion cu eigenlijk basicamente e ta bay enfoca ariba ban bisa parti di e storianan di tur e peliculanan cu mi a haci. Y ta sigui cu un opening di e peliculanan p'e anochi aki. Nos ta bay tin un pelicula di Hulanda, di Ida Does, eigenlijk ta un documentario cu e ta basa over di e Rijksmuseum. Tambe nos ta bay tin pelicula local cu ta kinan e ta bou di Juan David y Despues nos ta bai sigui ku un Q and A ku esunnan pasobra tur e pelikulanan lokal ta bai na final. Di manera ku nos por tin un Q&A ku e sineastanan ku a traha e pelikulanan. E di dos dia nos ta kuminsá for di dos or di mèrdia ku tayernan. Nos ta bai tin tayer kon pa break down un script, ke meyora públiko. Pues e tayernan ta pa tur hende, esei mi mester menshoná, pa tur edat. Públiko por haya sa kon pa Saka afó de las un kos for di script pa nan por traha nan production schedule y nos bai tin e tayernan mas popular ku ta tayernan pa mucha. Nos tin diferente tayer pa mucha ku ta entre otro play-doh, stop motion, nos ta bai tin green screen acting y nos ta bai tin foley sound effects, ke men unda e muchanan ta bai traha sonido di efecto di sonido pa pelicula. Ate ora durante e dia di shete di october For di dos or di atardi te ku diesdos or di anochi tin diferente aktividatnan, manera tayernan, masterclass, pero tambe tin diferente presentashonnan di pelikulanan lokal i internashonal. I anochi nos lo sera ku un network session unda e lokalnan por bin huntu ku e sineastanan. Anto asina nos ta sigui riba esei ta ta djabièrnè, nos ta sigui pa Djasabra, ku ta eigenlik tambe ta kumsa for di dos or di mèrdia te ku djedos or di anochi. I ban bisa nos ocho or di anochi ta e prime time ku nos tin bai nos ta presentá e pelikulanan lokal huntu ku esunnan internashonal. I nos tin e djadumingu ku ta e award ceremony ku unda ta selekshoná e pelikulanan ganadó. Nos ticketnan ta eigenlik basikamente un day ticket. Ke men bo ta paga únikamente diesdos florin pa bin ful e dia, ke men di dos or di atardi te ku diesdos or di anochi. E no ta un ticket pa aktividat, sino e ta un ticket pa un ticket pa dia, ke men ful e dia e ticket ta válido. Tambe nos ta bai tin a four day pass ku ta sali mas barata ku ta ban bisa 35 florin ku ta kombina ful e kuatro dianan huntu. Y televidente nos ta bolbe cu nos segmento internacional. E conocido hungador di futbol David Beckham a para 14 ora den rey pa asina dispidi di Reina Elizabeth Segundo. Ademas nos tin deporte y farandula na caminda. Nos ta bek mesora. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra, construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. The cash is back! 8000 dollar na premio cu 50 ganador tur djadomingo na Stellares Casino so! Y bo sa cu abo por gana mas cu un biaha pa ora? Hunga y acumula ticket tur dia. Mas ticket bo tin, mas chance bo tin pa gana pa ora. Pa mas informacion pasa Stellares Casino VIP booth. Hombo! Cu Stellares Casino si mi ta gana! You know when all you can see is this area here? Lines, dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal with hyaluronic acid plus caffeine. Applied with the triple bead roller, it visibly replumps eye wrinkles and brightens dark circles. New Revitalift Ice Serum by L'Oreal Paris. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y recientemente team di kickball yama Yoyo's Kick A bautisá nan uniform nobo en konekshon ku e promé aniversario dje tim. Yoyo's Kick ta preparando pa e siguiente weganan di kickball. Nos ta selebrando nos promé aniversario di nos tim di kickball na Aruba i nos ta bautisá nos uniform nobo. Na promé lugá mi kier a duna danki na nos peloteronan y na pueblo di Aruba cu a tuma e e kickball y no e kicking ball, bo sa e ta algo hot awor aki na Aruba. Mi deseo ta pa manera e e kickball awor ta hopi na ta hopi on, mi kier pa esun di kickball kicking ball cu ta esun di unda cu hende muher so ta hunga pa e bira mas grandi na Aruba. Mi kier a duna danki na nos sponsornan ku a keda un aña ku nos i pa nos sigui asina i pa mas tin por nos por haya mas tin na Aruba di hende muhé. Hoy estamos eh, bautizando nuestro nuevo uniforme. Eh, es un orgullo para nosotros. Eh, esto es consecuencia del buen trabajo que venimos haciendo. Eh, gracias a la directiva por el esfuerzo. Eh, y bueno, eh, venimos con más, venimos con más próximamente, con nuevos uniformes. Este es el principio y gracias por apoyarnos a la prensa de Aruba, por todo el apoyo que nos están dando y bueno, este es nuestro nuevo equipamiento donde nos verán próximamente en los siguientes partidos. Kickball ta consisti mane di baseball y ta un mix di futbol y baseball gemix. Um, nos team a cuminsa oficialmente dia 6 di augustus di 2021. Te dia di awe ainda nos ta bezig ta hunga. Y nos tin na nos uniform e bandera di Venezuela y e bandera di Aruba. Esey ta paso nos tin hendenan Rubiano y Venezolano den nos team y Colombianonan tambe. Ami tin um, un aña ta hungando, anto bra e team ta hopi dushi mes pa hunga den dje. Um, mi ta invita boso un y tur pa bin join Jojo's Kick, anto hunga y pasa pret cu e team. Fundashon Movimento ta Bida tin mas ku dies aña organisando e Jannie Brokke Memorial ku ta dediká na e 60 plussers, pa asina tende miembronan den moveshon praktikando diferente deporte. A kuminsá ku e deporte di tènis na Aruba Racket Club. Loke ta Jannie Brokke Memorial ta eksistí kaba pa mas o ménos dies aña ku nos ta organisá e eventonan aki pa 60 plus. Nos a keda dos aña sin organisá nada i e aña aki atrobe nos a bin bèk pa organisá. Nos tin un total di ocho deporte ku ta partisipá den e torneo aki pa 60 plusnan ku ta dominó, biyart, tènis, nos tin bowling, sòftbòl, futbòl, futbòl di kana i nos tin vòlibòl i tambe nos tin kanamentu gewon den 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 parke ku nos ta hasi. E idea ta pa nos tende nos 60 plusnan aktivo ainda den deporte kompetitivo. I p'esei nos ta organis'é i ta un honor pa nos por hasi algu pa e hendenan aki. E aña aki ta sumamente bon el a bai. El a kuminsá presis dia promé di sèptèmber. Tur aña ta den luna di sèptèmber. Nos a kuminsá promé di sèptèmber. Na momentonan aki nos ta bezig ku e promé weganan di tènis na Aruba Racket Club i naturalmente un gradisimiento nos tin ku manda pa tur esnan ku ta para tras di tur e organisashon aki ku ta yuda Fundashon Movimiento Ta Bida pa organisá esaki. Fundashon Movimiento Ta Bida a aserká mi pa nos organisá un torneo di tènis, e famoso torneo di tènis di Kopa Kopa Jannie Brokke ku pa barios aña kaba ta ta wòrdu organisá. Nos a nos a disidí aña ki nos ta hasi un ochenta plus, dus entre abo i bo pareha bo tin ku yega ochenta òf pasa ochenta i asina nos a logra organisá e torneo aki den den dos diferente kategoria ku ta e doubles advance i doubles intermediate. Den doubles advance nos a haña shete shete team, dus dos pool, un pool di tres un pool di kuater, anto nan ta hunga tur kontra otro i y despues dos ta sali bay hunga semi final anto final y pa nos sa ken ta ganador y di e otro cu ta intermedia tambe nos tin seis team cu ta dos grupo di tres y tambe ta e mesun sistema nos ta nos ta hunga esaki. Nos di parti di Aruba Racket Club ta hopi contento cu nos por host e torneo Copa Jannie Brokke, un torneo cu tin hopi aña Cu ta worde celebra en memoria di un grandi na Aruba, un legendario. Y nos ta spera di por wak e publico pa bin apoya e hungadornan. Logicamente Aruba Racket Club tin dos restaurant bunita. Akinan mes nos ta den e Continental Bar, Sushi by Wilmora. Tin facilidad bunita riba terras tambe cu e fanaticonan por sinta, apoya nan hungadornan, bebe algo, come algo y disfruta di un dushi torneo den un ambiente masha agradabel mes. Atletanan di Tiger Taekwondo Academy a partisipá na un kompetensia na Costa Rica i awor ta den pleno preparashon pa e Kampeonato Panamerikano Infantil na Colombia. Maestro Theo Rodriguez i tambe coach Jason Ridderstad ta elaborá riba e preparashonnan pa ki kompetensia aki i tambe riba e kompetensia na Costa Rica unda e atletanan aki a gana algun medaya. 8 niños infantiles que van a participar en la categoría infantil y tenemos 6 deportistas que van a participar en la categoría cadete, junior y adulto. Nosotros acabamos de venir de una competencia que fue el Panamericano Cadete, Cadete eh, Junior, que fue en Costa Rica, donde Tiger Taekwondo Academy tuvo la oportunidad de venir con cuatro medallas, dos medallas de, oro en la categoría infantil y dos, y dos medallas de bronce en la categoría cadete. Eh, lo cual a nos ta sinti nos mes hopi satisfecho, ya que el trabajo que se hizo dio resultado. Eh, nos tin dos entrenadores aki di Tiger Taekwondo Academy, lo cual ta eh, el, eh, Jason es la persona cu ta segundo al mando en Tiger Taekwondo Academy y e ta e persona cu ta bay sirve di coach nacional en, en dicho campeonato panamericano. Ya es un coach certificado por la PATU, hizo su curso, o sea que él ahora puede coachar a nivel internacional. Tiger Taekwondo Academy se está preparando para el futuro. Bon, e preparacion ta bayendo bon. Desde juni nos ta preparando eigenlijk pa dos evento. Nos examen pa pasa faha, pasa e examen ey dia 17 di september proximo. Ta ongeveer 22 alumno cu ta bay pasa examen, si, di diferente grado. Si. Y tambe e campeonato na Sogamoso, na Colombia. Basicamente, tur dia nos ta train, sea hunto cu maestro Theo of maestro Theo so ta train practicamente pa e campeonato binidero na october. Nos biahe ta di 11 pa 16 di october. Practicamente tur dia, manera bisa, nos ta train, tecnico tactico bou di maestro Theo y condicion un of dos bes pa siman nos ta bay core pa traha e condicion, mirando cu tambe e lugar cu nos ta bay competi na dje, ta un lugar di altura y e condicion ta algo necesario. Anto, practicamente riba condicion y tecnico tactico nos ta ta preparando nos mes. Pa tur hende cu ta interesa pa pa train di Tiger Taekwondo Academy, nos lo ta situa den Centro Piedra Plat, Franklin Bareño, y horario ta tur dia, di dialuna pa diabierna. Sorry, di dialuna pa diasabra. Bo ta akinan y simplemente nos ta recibiendo y nos ta inscribiendo y corda, el deporte es lo que hace que un deportista sea un buen ciudadano. Y eso es lo que nos está haciendo, contribuyendo con la comunidad Tiger Taekwondo Academy. Two, three, three, action. E televidente di nos seccion di Farándula, un artista biba na Aruba, esta Mali, mihor conoci como La China Latina, a keda nomina cu e Golden Mic Music na Bogotá, Colombia. Despues cu su cantica a sali den e Top 100 Hits Latin Music, Mali ta conta nos di Farándula di su ultimo exito. Patilla, banana, limón. La noche es un salpicón. And right now, I love singing Spanish music, and the rhythm is different. I used to sing. I used to sing like a romantic song, more soft, sentimental. But right now, I like the rhythm. I like the Latin vibe. And I have challenge to singing like Spanish language mixed with Chinese. Yes, and this is my remix. The song's Caliente. I have two remix, and this is the last remix, which is merengue. It's something different, and the rhythm is very good. The lyric is very pegajosa. And from like the songs in HTV, I have like two videos in HTV. And then this Universal Music, and they represent me in this Golden Mic Awards. Patilla, banana, limón. Quiero verte bailar, tu pelo acariciar. I actually, you know, this song is one of friend. She's singer. She composed the song. Her name is Mary Jo, and she's very talented singer and composed the song. And she wrote that song for me, which is five years ago, but we didn't get a good beat. We are looking for exactly the beat to fit the lyric. But suddenly, you know, one of our producers is Dr. Da Vinci. He's from Medellin. And he did the beat for us, and we said, this is exactly the beat for that song. And I recording in Bucaramanga. I did a video in Bucaramanga. And then the, somebody, Alex, he did a video clip, which is a very good video clip. And then we did the video clip. It was just in 2 weeks we recording the song and we did the video clip, and it was very fast. Yeah, I do have like two videos in HTV, which is the original Caliente and remix Caliente. But I do have other song called Mango, and in 2 weeks, and they're also gonna play in HTV because the quality is good. Yes, and now I have more new songs coming, and now it's more challenge. And I have one new song. It's mixed with the salsa, remix salsa. It's very good song. It's very unique. Also, I'm an Asiati. I sing the song with the salsa, and I think it's challenge for me. Patilla, banana, limón. La noche es un salpicón. El DJ comienza a tocar. Mi cuerpo comienza a pelear. Yes, I want to thank you, everybody. Love my song, all the fans, and also, and if you love my song, please follow me Instagram. It's mah_lie. Follow me in TikTok, Mali 1131. Also in YouTube, it's Mal Caliente Ma space Lee. And please follow the subscribe, like, comment. Patilla, banana, limón. La noche es un salpicón. El DJ comienza a tocar. Mi cuerpo comienza a pelear. Me mira con tanta pasión. De pronto comienza la acción. Patilla, banana, limón. La fiesta se pone mejor. I den segmento internashonal, 45 pais di Nashonnan Uní ta pidi gobièrnu di Daniel Ortega pa liberá e presonan polítiko. Ademas, kofi di Honduras ta destaká komo un kofi di kalidat haltu den merkado internashonal. I Rei Charles III ta na Cardiff komo su promé bishita na Wales komo monarka. Komo tambe famia real a tene un di dos vigilia pa Reina Elizabeth II. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detaye. El café hondureño de nuevo logra ubicarse en el primer lugar en el mundo por su alta calidad, posición que en los últimos años se ha venido disputando en el mundo junto a los gigantes productores de este grano, como ser Colombia y Brasil. O sea, 124 dólares con 50 centavos por una libra de café y eso le da una imagen enorme que repercute en diferenciales positivos para el café convencional, que es la mayoría que exporta el café de Honduras. En una subasta electrónica internacional realizada el mes anterior en la ciudad de Siguatepeque, Honduras logró romper un nuevo récord mundial, alcanzando el precio histórico de 134 dólares por libra del aromático. Lo anterior los motiva a trabajar con más entrega en sus fincas, aseguran los productores. En la actualidad, el café hondureño de exportación normal sigue manteniendo un precio superior a los 236 dólares por quintal, lo que ha permitido generar ingresos al Estado por un monto de 1.424 millones de dólares. Durante el 51 primer periodo de sesiones del Consejo de Derechos Humanos de las Naciones Unidas, la Oficina de Derechos Humanos del organismo expresó su preocupación por Nicaragua. En los últimos meses, la oficina ha observado que la situación de derechos humanos en Nicaragua continúa deteriorándose. En el evento que se realiza en Ginebra del 12 al 17 de septiembre, 45 países enviaron una carta al organismo para que el gobierno de Daniel Ortega libere a más de 190 presos políticos, garantice la independencia judicial y cese la represión contra medios independientes. La Oficina de Derechos Humanos de la ONU llamó al gobierno sandinista a resolver la crisis. Un diálogo nacional significativo, inclusivo y participativo es una de las vías más eficaces para resolver la actual crisis social, política y de derechos humanos. El mandatario aún no responde al llamado de las Naciones Unidas. Sin embargo, legisladores aliados a Ortega sostienen que el gobierno sandinista es respetuoso de los derechos humanos y de las libertades públicas. Postura que es criticada por organismos de derechos humanos locales, que denuncian que el Estado ha suprimido todas las libertades y ha encarcelado a sus críticos. En Nicaragua se vive la represión cruda, quieren ocultar la persecución, quieren ocultar la, tortura que se ha infundido como un método, como un método, como un instrumento político, la tortura, las desapariciones forzadas de personas. Además de las Naciones Unidas, la Organización de Estados Americanos, el Parlamento Europeo y Estados Unidos recomiendan una negociación inclusiva, pero Nicaragua sigue desoyendo el llamado. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Miles de personas continúan llegando hasta Westminster Hall para ver el féretro de la reina Isabel II durante las horas de la mañana. Las autoridades anunciaron que cerrarían la fila por alrededor de seis horas, esto después de que un gran número de personas estuvieran esperando de entre 10 a 12 horas para poder entrar hasta este lugar. Mientras tanto, durante esta jornada, el rey Carlos III estuvo de visita en Gales durante su primera visita oficial como rey, un lugar que su madre visitó por lo menos 300 veces. Al llegar allí, la gente gritaba Dios salve al rey. Se le pudo ver con la primera ministra Liz Truss, así como con miembros de la política de ese país durante una ceremonia de acción de gracias y eventualmente se espera que esté en el castillo de Cardiff, donde tendrá una reunión con organizaciones caritativas. Mientras tanto, durante las próximas horas se espera que continúen los preparativos para el funeral de Estado que se realizará aquí en la abadía de Westminster a las 11 de la mañana, hora local de este lunes. Otro de los puntos que ha sido afectados es el tema de los aeropuertos. La aerolínea British Airways anunció que habría cancelado por lo menos 100 vuelos para este lunes, ya que se estaría cerrando el espacio aéreo por alrededor de media hora durante esa jornada. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Londres para Telearuba. Hola, saludos desde Londres. Hoy los hijos de la reina Isabel II realizaron una vigilia junto al cuerpo de la fallecida monarca en una ceremonia llamada la Vigilia de los Príncipes, muy parecida a la que protagonizaron a inicios de semana en la Catedral de St. Giles en Edimburgo. El rey y sus hermanos Ana, Andrés y Eduardo tuvieron así una segunda ceremonia junto al cuerpo de la monarca antes, la segunda y la última ceremonia antes del funeral que se realizará este lunes. Son ceremonias que obligan a la interrupción momentánea del tránsito de personas hacia el interior de Westminster Hall, en donde hoy se conoció que hubo filas eh, que tuvieron espera hasta de 14 horas. Una de las personas que tuvo que esperar mucho antes de entrar fue el ex capitán del equipo de fútbol inglés, David Beckham, quien aguardó 13 horas antes de poder entrar al recinto y despedirse de la monarca con la que tuvo una muy buena relación. Es la información desde Londres, Andreina Solórzano, Telearuba. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pa nuebe or di anochi aki mes na Canal 13, lo pasa un programa especial cu Mirto Laclay a dedica na Etty Toppenberg y su trio Huasteca. Lo ripiti e programa aki djasaber 12 or di merdia na Canal 13 y 6 or di atardi na Canal 23. Pues, no perde esaki. Y asina tambe televidente pasa un feliz anochi y un bon fin di siman. Te un otro bia.